chantant. Et là-haut sur la colline, dans la forêt qui domine, on les guette, on les attend. Le clairon est un vieux brave, et lorsque la lutte est grave, c'est un rude compagnon. Il a vu mainte bataille et porte plus d'une entaille depuis les pieds jusqu'au front. À la première décharge, le clairon sonnant la charge tombe frappé sans secours. Mais par un effort suprême menant le combat quand même, le clairon sonne toujours. Et cependant le sang coule, mais sa main qui le refoule suspend un instant la mort. Et de sa note affolée, précipitant la mêlée, le vieux clairon sonne encore. Il est là couché sur l'herbe, dédaignant blessé superbe, tout espoir et tout secours. Et sur sa lèvre sanglante, gardant sa trompette ardente, il sonne toujours. Puis dans la forêt pressée, voyant la charge lancée, les zouaves bondissent. Alors le clairon s'arrête, sa dernière tâche est faite, il achève de mourir. Statufiés sur la place, ils contiennent à jamais leurs plaintes graves les poilus. Au-dessus de la Marne, sur le chemin des dames, la terre est brûlée. Tant de prières fermentent dans le repos de Verdun et du soldat inconnu. Les sillons ont gardé la douleur et le sang versé. Ils allaient d'un pas lourd dans les mauvais brouillards et dans l'horreur des poilus. En bleu horizon, baïonnette au canon, loin devant le tocsin. Dans la cendre des combats de feu, combien de corps étendus semblaient tenir l'Alsace et la Lorraine dans chacune de leurs mains. Ils affrontent le poids de la mort dans la boue noire des tranchées des poilus. Dans l'enfer des nappes de gaz et des griffes acérées des mitrailles. Sous le déluge de fer et d'éclairs qui hachaient, déchiraient leur corps fourrus. La guerre a tant mordu dans leur chair qu'elle en lèche encore leurs médailles. Tombés au champ d'honneur et dans l'oubli les poilus. Cette jeunesse innocente qui a mordu la terre au nom de la patrie. Le silence des gerbes de fleurs a gardé l'agonie sous les obus. Et le noir du deuil des mères et des femmes au ventre arrondi. C'est le temps qui passe pour passer le vol des corbeaux sur les poilus. Dans nos mémoires étroites, faisons une place à la reconnaissance. Ils sont les martyrs d'une terre qu'ils voulaient libre jusqu'au fond des nues. Que chacun de nous s'y balade en ignorance qu'est la délivrance.
s'ils contiennent à jamais leurs plaintes graves et poilues. Au-dessus de la Marne, sur le chemin des dames, la terre est brûlée. Tant de prières fermentent dans le repos de Verdun du soldat inconnu. Les sillons ont gardé la douleur et le sang versé. La guerre est ce monstre de feu et d'acier qui nourrit ses charniers. V'là plus d'une année que dans les tranchées, nos petits soldats, loin de tout le monde, sont là-bas. Tant dans la bataille, ils bravent la mitraille, ils ne pensent plus à rien qu'à tirer sur tous les Prussiens. Mais quand ils sont au repos et qui n'ont pas de flingots couchés sur le dos, à nos poilus qui sont sur le front, qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction? Une femme, qu'est-ce qu'il leur ferait gentiment passer un sacré bon moment? Une femme, au lieu de la sale gueule des Allemands, ils aimeraient bien mieux certainement. Une femme, très bon sang, qu'est-ce qu'ils donneraient pas pour tenir un moment dans leurs bras? Une femme, quand dans la tranchée, ils passent la journée par les petits créneaux, ils envoient aux boches des pruneaux. Puis ils se reposent, pensent à des tas de choses qui leur font créneau passer dans tout le corps des frissons. Avant de s'endormir, ils ont dans un soupir le même désir. À nos poilus qui sont sur le front, qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction? Une femme. Il y a tant d'amoureux là-bas qui pourraient faire plaisir à une femme. À ce moment c'est l'essentiel, il faudrait qu'il leur tombe du ciel. Une femme, et comme prière du soir, ils disent bon Dieu fais-nous donc